Tun tak Bible chang sim ding uh Joshua bung 5, thupi: Khangthakte zektanna. Chang 1. Chuleh, Jordan lui gâl tum lam ah Amorte leng zosia tawh, tuisuagiat gei zul ah Kanaan mite leng zosia chun, Lalpa'n Israel mite zosia'n Jordan lui a gâlkai masang siau, Jordan lui tuite chu Israelte â dingin a kangtansak hi, ti a het phat un, Israelte a lau ziak un a lungthim uh timaw zo in, a tha leh zung le a nei puau hi, tha leh zung le, a tha leh zung le a nei puau hi. Zia hun ah chun Lalpa'n Joshua kiang in, Suanggial chemcha in siam inla, a vêl nina dingin Israelte zektan piak in, ti'n a gen a. Tichun, Joshua'n le suanggial hiam chemcha ah siam in, Gibeath-haaraloth ah chun Israelte zek a tan piak tai. Joshua'n a zek uh a tan piak ziak chu Aigupta gam ah kipat hung pawtdok zosia leh gâldo mi zosia kha Aigupta gam ah kipat gamthip ah a zin sung un a thi gam tau a. Aigupta gam ah kipat hung pawtdok zosia kha zektansa ngen himaleu, Aigupta gam ah kipat ah hung pawtdok nung ua a gamthip ah a zin sung ua piang zosia kha zektan lo ngen ahiu a. Lalpa thu a ngailo ziak un Israel mipi Aigupta gam ah kipat hung pawtdok zosia leh a gâldo miteu tiang ah sukmangthai siksek a um tiang un Israel suante chu gamthip ah kum 40 sung zet a vâkvai tau a. Lalpa'n a pu leh pateu kiang ah kihâksial ah a piak ding ah a la tiamna gam pha, khuaizu leh bawngnawi luanna gam chu musak lo dingin a la kitiam tai. Tichun, amau thasâng ah tungdin a suan leh pâkteu chu zektan lo ngen ahiu a, lamkâl ah zektan lote kha Joshua'n a zek uh chu a tan piak ta ahi. A nam pumpiu ah zek a tan zaw phat un, a damsuak masiau amau mun chiat, a giah mun chiat un a ni chuang tau a. Lalpa'n Joshua kiang in, Tuni hin Aiguptate hun musitna zosia la chung ua kipat in ka la dok tai, a ti tai. Tichun, zia mun chu tuni tiang hin Gilgal a sa tau hi. Gilgal ah chiakân kût. Chun, Israelte zosia Gilgal ah a châm sung un, Jeriko phaizawl ah chun zia tha a ni 14 nitâk ah chun chiakân kût a mang tau a. Chiakân kût a mat zaw zing ma mau ah chun, zia gam ah bu piang thawi panglo vaithum leh bu kikang gam chu a ne tau a. Zia gam ah bu piang a nêk niu ah chun manna a ke ta pua'n; tichun, Israelte'n manna a dong ta puau a. Zia kum ah chun Kanaan gam ah a bu leh bâl piangte chu a ne pan tau hi. Joshua thilmu. Khatvei chu Jeriko khawpi kiang ah Joshua a dâk to lai in, mi pakhat a khut ah chemjam lamsa a âng ah ding a mu ta mai a. Joshua'n a zuan a, a kiang in, Ka lam ua pang la hem, ka mêlmateu lam ah pang? ti'n a dong a. Ama chun, Kuama lam ah ka pang puai, ahi'n, Lalpa sepaite lamkai ding ah hung ka hi, ti'n a hun dawnhu ta'n. Tichun, Joshua'n a mai ah a lei tual sin bokkhup in chibai a bûk a, a kiang in, He pu, la suakpa hin bang bawl leng lei ti em? ti'n a dong a. Lalpa sepaite lamkaipa chun Joshua kiang in, La kengtawdap kha sut in, la dinna mun kha mun thiangtho ahi ngal in, a hun ti ta'n. Tichun, Joshua chun a sut tha ngal tai. Lalpa Bible chang simteu chan chin malsawmpiak hen la.